Tel dahaliya bina thaimor mazé Aung San Suu Kyi loi zibá Bormá loiyóre sain gorédde ICRC buli hoiyóre, ibár Thani buli hoiyóre nam kuzili ibá dol óiye dé, eilla uggúa hóbor. Te aró uggúa hóbor de asé, onoráre hoiyí dé óni. Bormár mazé militerir torfóttu fara fura diya cúru goríbo hoiyóre hoiyé, onorá ódode ze hotár hébul. Ziyán de asé Moggúi Dheng asé, Moggúi Dhengor ziyán de asé Cómnune buli hoó, yiánor mazé fara fura diya cúru goijjé. Te arekkán hóbor de asé, Irabuddir ziyán de asé Lemiyana Mu buli hoór, yiánor mazé 2 tarikor mazé faní ban uçíyore de asé 14 zon manúic só goru, januar ókkol só bái zargói de, kintu modot goróiya ókkole zaiyóre 11 zon manúic tuli faijjé, ar tin zon manúic só bái giyé de, eilla hóbor. Arekkán hóbor de asé, Pakistanor Emran Kánore Asimbit ei de félaibo hoiyóre eilla uggúa hóbor giyói. Toi inor babute añí onoráre céc foijjonto hoiyúm, incállah onorá céc foijjonto sáte tákon, faille mor bura buri murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Toi mor báiyain, onorá to yiántu deikkó, Aung San Suu Kyi mori giyói buli hoói de asé, nizor fuaye Amerikat óite, Cinot óite, bibinno zagar mazé NLD party ziín de asé, democracy party asé, iín beggúne andolon ókkol, stand up ókkol goijjé, sirif ebbar óile Aung San Suu Kyi re daháibálla. Aung San Suu Kyi re 2023 sal lóti golai zede ekkuar mazé híbar honó hóbor nái. Toi foóila de asé 34 bosór ziyól maijjíl, kintu de asé homaiyóre 18 bosór óile ainné. Toi 18 bosór óile ainné de hásá híbare abar ziyólottú loiyóre eilla nozorbonti raikké buli hoiyé. Kintu fuaye hoódde noóile añár maa foran zar zar, noóile añár maa mori giyói. Eilla hoi giya goitté goitté yiántu de asé Min Aung Hlaing raza hamot tíyai mottor foóila cúruttu Indiyat giyé, tarfore de asé Lau Naingor mazé giyé de onorá deikkó. Toi Lau Naingot giyé de ottór mazé ASEAN Naingot zedún dec ókkol asé, iín ekkán dorhás leikké. Min Aung Hlaingor hañsé leikké de, request goré fán gorí leikké, leikké de ki hoilé, tui de asé zeéne fare héne de asé Aung San Suu Kyi re duniyar muúntu aní dahá. Ar tar foribar loiyóre dol óito de, faille de asé Aung San Suu Kyi re zeéne fare héne zoldi eri de. Héilla hoi de asé ekkán dorhás leikké, toi Lau Naingot giyé de eçé dorhás yián diyé. Toi diyé de ottór Lau Naingor zibá president asé, ibáye de asé request yián goijjé. Aung San Suu Kyi lla duniyaye zettót toré yián safer, ar de asé ASEAN Naingor loiyóre tottú gom óito mone hoilé ASEAN Naingor hotá ókkol fúna foribó. Toi request yián hítattu goillé, toi goliyóre de asé gelda haliya Aung San Suu Kyi loi zibá de asé ICRC buli hoiyóre Myanmar Naingor saira eilla uggúa giya organization, ibár uggúa kuzoli Thani buli hoi, ibá loiyóre dol óiye de héilla diyan foto duniyaire daháiye. Daháiye de binna thaimor mazé dol óiye Aung San Suu Kyi gom asé buli hoiyóre híte hoiyé. Híte de asé nizor fua zibá Aung San Suu Kyir fua asé, ibáre de asé hotá yián zanaiye. Te aró de asé Aung San Suu Kyir fuaye cúkuriya ye zanaiye. Aung San Suu Kyir fuaye hoódde ki, añár maaré de asé zinta asé de yián sóiyi, kintu de asé Thanir loi hotá hoi buzí faijjí, kintu de asé muúntu family loi óite de asé lawyer ziín asé, iín loi óite dol óiballa, diballa yián añí kucíc goríballa, zibá ICRC r giya asé, itará loiyóre hotá hoiyóre goríballa hoi, cúzuk toiyar óiye buli hoi hoiyé. Toi Lau Naingor torfóttu yó hotá yián bibinno midiyattu yó zahér goijjé. Toi héçe ar diyan foto daháiye de, 29 tarík 6 mac 2026, mane e bosórot 29 taríkor din Aung San Suu Kyir zormodin. Zormodinor mazé falon goijjé de héilla diyan foto yó diyé. Toi yián ki AI loi banaiye náki de asé sóiyi real, iín de asé confirm no. Toi video no de foto diyé. Toi fuaye hoódde andacá óilla gorá hoilé añár maa de asé hámaka foran zar zar ocúk. Maar cé maare bála nái. Héen hoiyóre de asé hotá gán hoiyé, duniyaye ehón hóbor yián sóiyi buli hoiyóre hoiyé, onorá yó fúinno táibo, baittar mazé hóbor gua onorár muúntu ainnom. Toi onorálla areggúa hóbor baittar. Zibá de asé fara fura diya cúru goijjé, onoráre yar age hóborot hoiyé añí onoráre militerir torfóttu fara ókkol fura diya cúru goijjé. Ehón de asé aziya fara fura cúru goijjé de hontú lóti hoilé Moggúa Dheng ziyán de asé Cómnune buli hoiyóre town asé, yiánor ekkán de asé Krain Town buli hoiyóre fara asé. Fara yiánor mazé tolere áppoile militeri loi beci zobordos lorai óiye bóle. Lorai óiye de héçe de asé, ziyán de asé Krain Town fara asé, yiánore ekkuarar mazé lagatar oin dóra di militariye sáf gorí furai de félaiye. Toi militari loi, Bormá sorkar loi beci lorai soille yiánor mazé militari sorkar ehón de asé bec gorí guruf bañdir. Tará age cót dui cót éilla ekku fúañti zaitto, héilla no hon. 10 20 zon, 10 20 zon éilla gorí gorí bóle guruf bani sairó dhákottú gíriyoré bagi ókkolóre mari uçé. Toi aró de asé TNLA zibá Sekkáin Dhaigor mazé asé, héçe de asé TNLA militeri córhar loiyóre ki óiye, uggúa óigiyoi. Toi onorá fúinno yar agottú alosona goijjé dé. Toi TNLA ehón militerir fáñr loiyóre harár loi lorai gorér? Sekkáin Dhaigor mazé asé dé, Sekkáin Dhaigor mazé KIO. Toi itará de asé bagir faáñti uwar tolore appule milla. Toi TNLA zettún uitará loi uggúa óigiyoi, ar de asé akkuáre beggún TNLA re dibo hoiyé. Dren tu akkuáre di zaibo hoiyé dé. Yián ólo hon TNLA loi uitará loiyóre lorai óiye dé, héçe TNLA r faáñtittú militeri asé. Zobordos lorai óiye dé, héçe de asé militeri ar de TNLA uitarár faáñtittú bagir dhaáñttu bomur assamor héilla de asé, hozzon mariyé félaiye, ar de asé lonc óite, átiyar óite beggún faiye buli hoór. Toi ehón militeri zobordos lorai gora cúru goijjé. Toi fara fura dibo hoiyé dé yián de asé, Mogor hóboror mazé agottú lóti zani faijjé. Añí onoráre yar 5 din 6 din agottú hóbor toiyí. Septembor cúru óit fare, ar de asé yar age óliyo óit fare, Arkanor mazé fara fura diya cúru goríbo, militeri héilla plan loiyé buli hoó, Mogor hóborottú hoiyé. Toi ehón de asé bagir torfóttu zedún town ókkol tará loi faijjé, héçe de asé New ke buli hoiyóre, Atai ke buli hoiyóre, noiya zomana, ítara noiya dec sádin goijjé buli hoói, éilla town e town e ziín Arleng ókkol Borma sorkaror accíl, iínoré báñgiyoré de asé sainbod ókkolóre notun notun goríyoré dedde. Onorá soón, ehón Mog bagi tarár bote tará mojjut óigiyoi, militeri átiyar ókkol beggún de asé taráre di giyói. Toi yián tarálla mouka óiye. Militeri Arkanot Tendue, Palowa, Punajong, oinno farat éilla de asé, plane loi hámela goríyoré de asé, manúic ókkol morer. Toi iínor babote añí onoráre baittar mazé hóbor ibá ainní dé. Tobe yiánor fúañti añí onoráre arekkán baittar mazé hóbor hoói. Gelde 2 tarikor din Iraodir Lemiyan Amu hoóde yiánor mazé beci faní ban uiththé zor diyoré. Faní ban uiththé de uiththé goru sóol ókkol fúañti manúic só bái giyói hoóde. Manúic só bái zargói de héçe 14 zoinna manúic, maincór dhaá ekkanottú héilla goru sóol só fúañti bái zargói de héçe héilla modot goróiya giyé de ítara 11 zon foijjonto tuli uddár gorí faijjé. Ar tin zon só goru sóol só héilla de asé zandar oinno oinno jinis zedún asé ín loi só báiyoré ekkuar mazé háñzi giyói. Te éilla uggúa baittar mazé hóbor ainnom. Te hóbor gán duniya faille mor murubbi ókkole sai farfan, share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.